Partidu Demokrátiku kontinua simu militante foun no fó pose ba estrutura iha suku Holsa, postu administrativu Maliana, munisípiu Bobonaro. Sábadu semana kotuk, Sekretáriu Jerál Partidu Demokrátiku, Doutór António da Conceição Kalohan, hamutuk ho estrutura Partidu Demokrátiku munisípiu Bobonaro, simu militante foun no fó pose ba estrutura PD iha aldeia Sekar, suku Holsa, postu administrativu Maliana, munisípiu Bobonaro. Koordenadór emposadu Agostinho Beremau kompromete sei lori fila votus ne'ebé durante ne'e apoiu partidu seluk, ne'ebé mai promesa falsu, maibé la realiza. Tanba ne'e, ho desizaun ida mai hamutuk iha PD, hodi bele atinje mehi ne'ebé povu Timor-Leste hein katak sei halo dezenvolvimentu husi baze. Ho razaun hakarak halo afiliante mai partidu PD katak durante tinan 20 ona, ita halo ita-nia restaurasaun independénsia, ita halo ona eleisaun baibain, maibé eleisaun ita ukun-na'in, bele ukun iha ita-nia nasaun ida-ne'e, maibé realidade ami nu'udar povu sai vítima ba ukun ida-ne'e. Tanba de'it, to'o tempu eleisaun, ita-nia ukun-na'in sira mai halo promesa, maibé promesa hela la iha implementasaun. Tanba ida-ne'e, ami ho hanoin ida, ho mehi ida, hakarak hamutuk ho PD para atu ba oin hodi dezenvolve ita-nia nasaun ne'e. Hodi hadook tiha buat ne'ebé uluk ita-nia na'i-ulun sira ne'ebé promesa la implementa, maibé ita mai ida de'it para atinje ita-nia mehi, hodi ita la'o hamutuk ba oin, hodi alkansa ita-nia mehi ne'ebé maka durante ne'e ita hein hela. Entretantu, Sekretáriu Jerál Partidu Demokrátiku, Doutór António da Conceição Kalohan, sente orgullu ba emposadu sira ne'ebé deside hamutuk ho Partidu Demokrátiku, hodi bele halo mudansa ba povu nia moris. Kompañeiru, kompañeira sira, ohin ita hahú iha aldeia Sekar, hodi hanoin fila fali ba kotuk, iha eleisaun sira ba kotuk, hahú kuandu votus ne'e dehan iha 16, depois 17, depois mak sa'e ba 36. Ba iha eleisaun sira. Ohin, kompañeiru, kompañeira sira ne'ebé maka tama mai, terdaftar fila fali, ida ne'ebé maka tama mai, 98. Se ita bele haree, ida-ne'e signifika ita iha hanoin ba saida maka ita hakarak atu halo ba povu nia moris. Iha parlamentu, partidu be boot ne'e, ko'alia maka sira-nia figura, sira-nia líder. La ko'alia kona-ba imi-nia problema, imi-nia saúde, imi-nia oan sira-nia eskola, imi-nia natar. Ne'e la'ós sira-nia problema iha ne'ebá. Sira-nia problema ne'e maka ida dehan katak tenke ser viva nafatin mak malu Xanana. Para depois hodi dehan líder sira seluk ne'e karik la di'ak. Sira Fretilin hodi dehan fila fali de'it, imi ukun tiha tinan 10 ona ho CNRT ne'e gasta osan saugati. Maibé sira ne'ebé maka agora daudaun ba ukun hela ne'e, seidauk halo buat ida para atu dehan katak ukun ida uluk ne'e la di'ak. Osan ida be gasta ba ne'e, ne'e la di'ak. Ke buat sira haluha tiha, sira-nia uma ohin loron ahi bele lakan. Mudansa ne'ebé maka boot tebes iha ukun sira uluk. I tanba ida-ne'e, ha'u hakarak atu dehan, desizaun ida ne'ebé maka ohin kompañeiru, kompañeira sira hola atu hamriik ona iha estrutura Partidu Demokrátiku, tanba ita iha mehi. Ita-nia mehi ne'e maka ida hanesan baibain ami halo deklarasaun iha Parlamentu Nasionál. Hametin ukun rasik an, harii nasaun husi baze. Ita tenke hahú. Ita tenke hahú buat ida-ne'e. I atu halo revolusaun ida-ne'e, ita presiza forsa hanesan ohin prezidente. Entretantu, votus ne'ebé iha eleisaun antesipada iha tinan 2018, eleitores iha suku Holsa hamutuk 3553, totál votu Partidu Demokrátiku iha suku Holsa hamutuk 500, inklui iha aldeia Sekar hamutuk 36, maibé ho esforsu estrutura partidu iha postu Maliana, suku Holsa no aldeia Sekar, simu tan militante foun hamutuk 98 husi partidu seluk, hodi reforsa estrutura iha baze, Tanba ne'e sira garante sei iha mudansa votus husi 500 ba leten iha eleisaun prezidensiál tinan 2022 no tinan 2023. Tanba ne'e sira garante sei iha mudansa votus husi 500 ba leten iha eleisaun prezidensiál tinan 2022 no parlamentár tinan 2023 iha suku refere. Reportajen Lian Demokrátiku. 500.